Dervor mea, dervor mea, dervor mea, dervor mea. Amena sunt ieror tutium, duras charis, Iste pauper clamavit, et Dominus exaudivit eum, et de omnibus tribulationibus eius salvavit eum. Multitudo languentium, et spiritibus immundis veniebant ad eum, quia virtus Dei illo exibat et sanabat omnes. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Multitudo languentium et qui vexabantur a spiritibus immundis veniebant ad eum, quia virtus Dei illo exibat et sanabat omnes. Rex noster promptus est suscipere sanguinem innocentiae.